Wancho muligereria nande nitkolinde ngokoletera mugano bwo gwichana sana kurwa sekinyoruge kurukumurama murameke yage toka imeye sub location ya Nyangena imeye location yo Mugonchoro ward ya Kemera constituency kitu Masaba me county ya Nyamira umwana nale abantu mwabere mukora sensemo ya Facebook mitandao obeteka go sira nabo igo toka gaitire asenchira yo gubututukano sana naonda somo cyoiga erito nyare konyoro mugano kamiri igoro yo guito ko mwana oiga egatebekana ng'umwana we niga togeta se nyumba yo mwama toyomo orase chie omenyeta se etown yisiko otigeto muchio yese ngencho yo kwerigeria egatebekana nga umroyo mukuru asikinyore keiga nabeteka kurusyo mwana oiga nakamureta bakasomo cyoiga akamutigororo nande karo kubwatia amangana iga nelingo muroiga nabeteka kubera no mwana oiga samatuko gwika bakane atano gasirite akumutibonga teto so asomo cyoiga tonyore lingane liga kimasaba Nyakenyoro efamily no erege tunyari kumanya mugano yo bwikira nungaki egente kyabeteke okorekana makana itingo kwegusi voice bia mono siri bagari giya kombolinga naki abana bana gombuga tubwa matebule ubwa bene na ndobuya yo sirete ningasole umwana yugale umuchukoloria umwana bu umuchukorone umuchukorone kuru Kristini umwana yo sirire yugongi cyane te kyagera nkonyore ngana umwana obolireka litukulia lenge aramisi chinsenye kyabutuko yonkonyore simi kondaire egontura semenyete network telingiya lakini timetimuna yasoeta y'umwana one okoroko pires okombolinga ninki kyabeire kongwa kankobolia umwana torika okontebinga ya naba yabeire umwana arwe sukuru saa 6 nababera isika twekaron twarwa se twarwa mwana onde nyina mokega iro umwana nyagitari bone karo twiranire tukagetenga nabaranda iga twaganyira umwana paka bono utobolire bono twatemere gwitana na chinyumba paka umwana utobolire kamuboli ningo mure komo ngaga tole na rutu na abande twanyabire paka twarosire ekero bwakia nkore yane tebeti buya mbusongo menyete nkaicha ekano na ichankanyora nga kena bantu bekenyoro go bayikirensa kuno mwana oria chairman yakwana ngasinywe kingo kwana ekiagara batarire ko baboli ngakinga twatarire chichaye chime chinsi yagaime chinyumba mwana itayande tugaswa koluna ngabono tigatubeka matangazo ba asabairi tumanya ngaki umwana asirete lituke lili chumego ika mbake sabato tukabeka mangatangazo mbake kanisa gasaberwa kurweli umwana munabolete egaike gasingo kora igo yabeterere tinko gende kyagara chi customer mbwate chimisi gona kwa misiri customer nkagenda na nkagenda busongo gutuguna gwasiriana no mwana mumurone mukaya ngakiere twakwana ngaye mwana witaratuka tarabaiga bono na inde karaye igete litukulia Jumatano ina litukulia ndetere tomondo komonene nonye likonde busonga mangana abantu bago itango kwana bale bateba ngayigwa igumune igwete ne family yawe manyita so mwana ale nge kumeli nkaboli family yana family nkabwate ndigutono mwana mukaya mbwateka no mwana chaneti no murugiona na ubararika ngende gachaka gonchanda bone karona mwana ko ngakeresimi Jumatano konyoro mwana ndange irie meeting enere
yare gokorwa obosungu ng'a ii meeting nera togocha naende kore omonyabwesara otagocha nayo otegerere dagika nchiereti isano omwana oyo okong'akera esimi ng'a omwana otokire mwaondo nyomba ngachenchia emita nabwate nkamenyoka gocha kongoika nkanyora ng'a eserekari yachire barusirie omwana mwaondo nyomba obuya tukandamana tukaira omwana paka mochari tugachaka emeroberi n'omutisia oyo orenga bono nabo genchandete kwa muroche litugerio omwana oyu ni moroche ngiari korogana ikomonyorete ore bamubekire egari kero nchete egari konyora yaimukire seng'encho bantu baichire ken nabo nkong'ontete egari omwana oyo chairman nabatebitenena mugambi okobatebitenena oyo nere omogaka bw'omochi oyo ningendete omweri nintuborete omwana oyo iko torera orime tokogenda nabo nyorete ng'a omwana oyo gani arogete ngaki eyi nimurusetie ebicha nkamwaka ebicha munani arogete risangu riri ria isiko igo rirwete riri obosia chianga nonyo oboiri nokogora ogokobunire kogotengecha kogokora iga kamunchurana mbako oyo orenge imomo bisaka bori ng'a nkikwaremera ogokora ng'a motebi ng'a yentige ndigererie ekikere bono ase eng'encho echianga nkamorigereria nkarora ng'a nogokumia basi tukamoira akabekwa mochari obuya ase eng'encho mwana arenge bobe emochari yaitu ya bosungu noyemanyete eria enene mpaka bakarora ng'a tekonyareka abekwa tiga abekwa emochari enkoro tokore bwango akore postmortem erinde omwana amanyu bamana komobeka rogoro tugakwana n'omwobiso oyo orenga agateba nche timbwati mang'ana gento mogokora nini mokwarakisa naende ng'onye mwateba mambi toirane tokore postmortem tugachaka tukandarea egesieki ya abana bachete ningogete na abana bane babamura baminto kero yaiko tokoboria aria bari ba postmortem bagateba ng'a omunyagitari agakoira siringi 16,000 echianyagitari iga siringi 3,000 19,000 nchitakeire immediately kotogokwana omwana ogoteba ng'a tiga torige chibese nsabe noe ekiombe mbwate togende katochikori na korigia gicha tomanye omwana oyo ng'akia are mwana oyo agakana chibese omwana okoroku sataraka nyang'au oyo momurumi ntokombwati kero omwana oyo echanda tugakora emeroberi eywo ekaera twaigete igoro tugatirimboka ekinaroche kiogokumia kiagera abana bane mpaka na sokoro y'omwana bakarigereria igwansa omobere kero oyo magakora egaika ase batagete bono postmortem neng'encho eria omwana are gotioka na harufu eria kagerete ng'a abande bari mwachirang'a nabo are nkabatebi ng'a inche nabo ngosoa moigwa omobiso ogokwana ng'a aine igo nakumeti nabo nasoete gwita out chimasiki na ebinde ase obweng'e omwana agakore postmortem ndigerereti naende igo nare gochekia kiagera nabwate esimi eria enke yare komoreka omobiso oyo ogo bare goteba na omonyagitari ng'a moreka asegete moreka omwana enchera asenyentire amagoro aya igabunegete omwana ekero bamutandura chianga na ekero bamobweria omobere omogima agabunire iga emioyo mwana agabutire akamigwa ekaera kero omonyagitari are korigereria amaiso kero eromeme igo rwasogete isiko erise erimo igo risogete rire isiko rionsi iga enchera omwana oyo erise eri riachete isiko omonyagitari namobereti agateba ng'a enchera are komomiga
neregerete ilise iliyo ligasoka muno rumemi rwasogete na indi ilise ili nabo ligosoka nseme ibyo nekero nali kuligereria lia tukakora agatoro mutwe na indi umugari kumusindiguseligo senike arata begentegetu obongo obwanyururu getego chinse nalio motisi yawe yasogeta agateba ngari musetu karua bunga matebia goikandigererie gachokururia gakane ikigandigererie paka bagaikera bagakora akaonchoro mubere ekinda atebe kyo gukumi naligerere tinkeri ngaki umwana oyo abwate emeberebere enchera ende kaonchoirwe kuligereri kurumagega umwana gabwate obusacha na ende gabwate obukungu bono nkabuli munyagitari nga nkieke umunyagitari antebe nga puna kwarorire tigaigo nkamutebi no paka mara gatatu kako na korusi chisambo chiria umwana ase enyomba gosenjera ye chabu ye ndagera igo yategete kabenjera yo mukungu gukurigereria gukorora ngano no mukungu ore koibora igente ke ganchanda kero naligereriga umunyagitari agantebi ngabo ajenso kurori kwa encherole mete ngamatebi ngokora kirekemo bunongo soka naringo soka kurwa ngasoka umwana atanchaburanire buna atanchaburanire igatusinya tukaira na isiko ngatwana balirolinga kana bana bano balenge kabatebya nale nabasinya gitari bantebi ngaya asinge nchukwalenge igo nasinge nchukwanja bona etiga ko bana bali ekyara arufu yikiange kiao ninabera abachande ngaikaransa kando paka karonaro berete tuwacha tugaikaransa tukalinga tenganyora chama nawale nkamotebiwa tuarobe iri umwana igwa igu tuchekomoenia egesiekiya umwana one mukaya kuna kugwasiriana balenge no mugambi bagatumie kibatumie tekere kyororo esimie ye gatoka kero yatoka umwana agakira umugambi akamotebi ngachibu esimie iri gete chi message twakagerete umwana oyo monyorire baeberaniri asinge nchende no bali komo nainde no bali nyumba kwali kominyoka naboko bagwayi nabo chibwa akorete buya bwanga akamonyoka agaika akanyora umwana wino wale akamubeka chipengo no umwana umocho korone akabaira manga abwese umwana yachite goteba bono mubisi obubwa orukire nga buna akolere tu umwana yayo agakaganga gakurara atabubuke akanyora gakwete akamunga cha kabera nere amatuka atatu bakurara komo akamana komo bogori akamuira muinaria se tuagenda kurigereria no ara muteneneti akamuturgamio muturo chinse amagoraro chigoro umwana yo akaranyo rekana no abasigari bachite muna chibwa rangireti abasigari bagacha bakamubogoria tukaenda bosungu bono egento kenchande tenkeringa umwana uri no moke no musacho yo no musacho monene tali mwana moke uratebe no musacho monene no ngani musacho yo bwate ikwerende chinyimboga no musacho bwato bongo lakini ekiabundusire ekegori ekiki abana pako mochokoro yone ne ekiabundusita abana bande ekina kigio ekiakorete gekone ekyo na kigio kataborogeti onye ne kinya sore ubundusira abana bande onye na marua ubundusira abana bande na kinari gusaba abayibuli baito abamura karamanya abana inchireri bagutara na makuria nga omokonyora nga nemipira bagwa kanini kaki na basoroire kura abwana yongonyoro igwe skuru tegabwa tamangane skuru
gosoiga esabu omwana oyise mnateba nkeroka bamenyete gamuretete kabere ka kumbe ni mwarifu ntoko manyanga keroka mbagisangikia ari gutarana barabu igegente kigo kerete tubu obugukumia sende nga omwana okule bwigwerete nonye mukungure gao ariko barebiti asegete igatari kwigwira muno mwana uria bali onye ndiri kwale kobo biya kwale ko wancho bakwenya gitari origererio beke ne masini ye ngeigoreru abantu go bararire so egente kigyanchandete nabonye chanete nari gusabanga umuchando nule utigaira ase mono umwana uyo ne ngina koro umwana uyo mongina go bono mongina bo mumuro yo okay nari gusabanga amuntu bari gwancha ikiagara kibesi ki nonye nkoba senkobe gasi yana ngokora gerengusu ingasi yo mumuro yo na okora gerengusu etalete kibese tonyore tuira ni kisiringi kiribwe kikumi na kianda na indi kibese njira tutagete togore esanduki togoro umwana kianga paka Jumatatu tolete umubere abatulensa muna abantu bamintu gonare ko basaba ajebweka tumbase ko cyandika ngaki ajebweka bwerwe orore kiriyo wancha ko toletera onye na mangana yesimi irero tekete ko baisimi yo mwana tori kamonyenye esimi eyo nero ora tome kibese tintegeti chicha sende tintegeti chicha so mumurone gontegeti chicha so mwana ngina koro mwana osimi yaye karo trako enamba yorensa nondi bwensi otegerere toigwete karancha tutumire tonyore sawati era tusire erinde twa mwana uyo nomoke na inde ogiachete mubasukano egento giachete tutebange titwale kobanga egere tonyore nchira yo kokonya tomorete umunyagitari gantebe tibiyaiga mwana uyo tarenge bono igamuna kwarigereria abera igasaregete amatumba ari ekerachete igagundete kero amatumba aruseti gonga kera nemesa igorari kobekwa igagundete nonye basonete bakairania ikiagera umubiri go ruseti guri sanguri igima tigamba tebya amurensanga igari sanguri igima muna barimo konyenye ngombe mwarigereria byonyanyire muneko rusi endeye go yarengesi kopaka bonga ubono ne kinyi ebintu ebyakaro byiranetigwe tibyairanetigwe muna nyasa bitongete neri sanguri esiko byasone tulioka gona kekogera togusaba gokonywa omuntu orerwe atoye gokonywa toche toruserio matuka yabere esabato na Jumapili na Jumatatu tonyore ebintu ebichumatatu togende twakane nyagitari twakane mocheri torete omwana Jumaine na komoene kegima iga bamintu nari kobasaba dendango chinkwana igintu kiango sete chinkwana chiachete bari muraba abakungu n'abasacha tiga kongitane n'abana bane tiga gusegeta abana bane bache kundu wani bono iga myaka yembwate tamanini nyasa ongeire to kaga nganya mbwere ndo ke myaka eyo onye to gwechoka nkiego na buri tinya sae kero na sabete na soete kanisa nkamubori nganya sae nkonye na bana bane go tuli nabo no mochoko ka kya yori kware gukwana muna bali mu akwana nga cheki mwanyangina na inde nabantu bali bubuo chaime yani buo ko bona bachekya ngabo igo bategete go cheki ngomwana oyo no abisire nigakoleire chinya science kalenda kamanyeti komboli nga engane yego ucha umukungu na leta no mukristo
ng'aki naende nero ndiabete ng'aki mwaroka ekanisa ibami gente kio kinchandete. Pole sana mwaka. Mumuro oyo ngwamoroche ekero arusetigwa? Omomuro oyo ekero arusetigwa ekero twachete igo twaigwete ng'a omogambi noare nere gotogoikaga konyora omogambi omoirire igo omomuro oyo nonye na ekieni tinkerochi buna airetwe mpaka mogoroba botuko nari ngwakera omwana ng'a nacha nanyora amang'ana manga nkorwa nachire na omochokoro nchera tore gocha Gwateba no omokristo reke ngwakomonyora nabo bache komokorera bubi. bono iga ase yaikeire ngokori omokristo ngora ndiragokorigwa ebibe ebi na ebibe konyora nakorigwe ase ekene naende nonye ntisi yayo ugakora buya ari komoreta keri naroche lasima nari koramwakana inaigwete buya na inche naroche nabo nari korigia omoro korwa mbeke yanga imemo Kenya ogokenya burunge lakini okora buya Nyasaye munari omuya Nyasaye garo mbwemeroberi mpaka bone enkoro yateremire Yamono. na iranire buya na nasabira abantu baminto ng'a keri omwana omogakori asaba motigo omochiori oyo Nyasaye bwekakane omonto omokunete mpaka akaorokia omwana omonto obisete omwana amatuka 5 era amoroche naende nero kubugi chisirimbi amatuka ya 3 gamenyete nere buno omokungu oye gakwete oinenya ng'au tari omonto bw'abanto ng'aki orarare na omwana oitete are egetondo naki nagotebi ng'a kware koriria ogokana na omong'ina oiborete osogeti omwana iga chinse echi amenyete na omwana amatuka aywo eyi nere emeremo yaye are gokora torika nchio otebe namba eyo ya Safaricom yelia kurende nyakwana gasuka mwaka bunara aguna bokwana 0705 74 44 85 0705 74 44 85 Yamono. eyi nero eyi nere namba abasani baita abarerwe nabatotegererete motokonya ase enchera y'ogwancha kwa omoyo omorabo tindi kobabetereria aye bweka bwanche kware kwerorera omwana oyo tinkomanya nawe naye ng'aki enkoro yawe yare gokoira ase omochokoro oyo obo ng'ina omwana okarisiko omwana omochokoro one Kristini nero onyorete omwana oyo n'omwana oyo iga aresa amaboko aito nabaibori munagocha iga oche kobori ng'ina koroga munaigu ng'a sokorochire enchera amanyete nsokoro agoiche ndangerio tenena iga mpaka bono namumisirie the all the time agotebi ng'ina moke ng'a sokorochire ensibi ng'ende ase sokoro onyora omochabu gakobatemi ensibi sokoro tatageti andore inde omochabu peka chianga twamogorera chintima iting'ang'a kichigocha kobegeka ase Christine ng'ina omwana nkiora motei omochokoro Kristini ari asore ekiagera nkwabe omurayi ase abana ekanisa mpaka muna kwagendete kwerigeria tiga Nyasaye agokonye twara oboremu ng'a Nyasaye nakoigorere naende onyora abana naende baitaneti omwana oyo orarire igo tokogosabera amaya Nyasaye agosesenie totwara rigianda mono ekiagera omwana orarire omwana otimokire Nyasaye tiga akobeke otware chinguru naende okore emeremo eywo asore buyagache buya ekiagera omwana orarire gaki museseni bwa baibuli baminto muna chairman ateba ng'a nkomerana tore nari torakwana ayaita ya nyomba mutigare buya Nyasaye abaseni na mutusabere Nsasa Maria tankoro kwa spora kesare tata akoro ku Jonathan Nyangena obocha
enka jane ya kabere insoge tari keumbu moga kona kuruku Kenneth Ogeto igonde no moichano manene yogo sirio mocho korone omwana omomuro ominto nande igonde no moichano manene eke ase kenyoro kia Murama ekero tokonyora omwana Plavini omwana ochirari bwana omenyire akamwana gatwanchete inga Plavini osirire ase enchera yobokorekanu oyo no moichano oro manene sana naende natemire gokwana iga tata ominto mbiya mono kwaramiru kwarutirwe amakindi mokayo ominto kwaramiru kwarutirwe amakindi ase ekenyoro kia Murama intagete nkwane na kobarusia ororo iga omwana omokayo ominto nobosaite twatagete korigia omwana oria arete esimi konyikaransta ase echiro tiarenge maragoba twanenge na muspati ominto abana ba minto na tata nechikaseni postmortem onde taiyorenga aroro ekera twakorete emerobere tukaenda chinka cheito tochikorigereria abana ase twatigete konde echiro maragoba nanyorete omusanga omonene omonto akong'ichera agontebia baba omwana omokayo omino gotenero itato omwana omwabo inkabatebi baminto nenchera twarigie omwana oria atobwatera omoito oria arete esimi naende omogambia gwakorete egento ekiya okaire omwana omokayo ominto na omoito oria abang'ina moigweti omwana ori nere bwekokorete egekore imoigwete omwana omokayo ominto taiyo inche bwekana kere tuchisimi ngotebiwa moetenenera amatanga yaino onyangena eti oyini anti yane Pamela orekitare okonyara gokwana igo Pamela kera namokaneti etwarigetie eminu yokorosia yokoreta omwana oria esimi nke chachigu egera omogambia anyanyora aroro iga ase mokogenda mogotangasa tangasa enchiri ere engiya omwana oyo otebire nere bwekoitete omwana oria buna bararete nere buna arikerete omogambia emessage omwana agachigotoka n'abakeresto barimu abamogosaba amasabo mbiya mono onya tari amasabo anga mwana oyo tatogete onya tari ebibungo anga mwana oyo tatogete abantu baminto moto ikang'e monto taiyo takweriwe nseye na orogendo rwa Plavini rwaerire nabo ari orogendo rwaye rwaikerete igo nabo Nyasaye amobangerete igo asa marita ngoruku Phyllis mwakona koruku Tom nche no nyange nande gana oseito igondo mubyaro omuse ko kabere aso muchoyo eri arenge lituko lyara Miss Maragoba ngakirwe esimi no mumuro minto na omwana oborire bagotebiri ngateba yaya tindatebiwa ngarati ngwa kasimi gochiande ngwa kira tata muburi ngatate nganere ngano yo manyete ngakira tata gante bya yatindateba tiratebiwa ase birengereri byane ngateba onyo omwana oborire omwana korara isi korera nkorora turi chitibi na binto binde chisimi gweta muna abana bakoiru baitwa ngarora na yaya ginkwende kanisa tigango ndaraboria Nyasaye tukwane nere akore kirikero gwanja kwayo omwana oyo onyo itwa are tugakwete gosare tukare moyo mugakimambi menyete nyangusu nongokorere biasara byane bikeigo ngachamba kagaiga kanyora abamate no baraiga aro baisaranste bia ngatebia bari ngororo ngagaki barangeri baso nyomba agamwatata turakora gusaba gatoka no murisi no arenge tugaswa nyomba ari nabo tugakoreta amasabo nande ngure ni Nyasaye mbia muni kiagero tureneria amasabo ari kiagana tugite tugatebanga omwana Plavini ache kare moyo gusache gakorete ki gakwete Nyasaye uri bwoko nene okunete omwana oria agancha agakwana nabo yari kunyarikana omwana oya abore paka nanga sai nturanyora asari aire no nyendo uchabe kirige na rine natugeke lakini esengencho bwanchani bwa Nyasaye buru bonge nandi twamuburiri ngo iwara masabo mpaka asabanya bibe otoira neri omwana Plavini ga kinche ngo basaba abanyakenyoro ba minto abakong'u butariga igabure buri kirase no nyana se tomenyete okonyuo kokwenya sore ngo bujete inchege ntonda abatebia bakungu baraiga none kero yesari kurwa so musaraba amaene gatebete tigakondererere inche tigakondererere inu nabana bango baino tatsigwa abakungu baikaranste bari nsai kiagara na buchira chigokora ki
kigosera wone kero tukuna gusaba tukunya kurira abana baitu gaki obusari bwabeire obonge enyasore ye kunywewa na omwana ogekera aromoke oko musibi kwa mubikira chiango omwana wande kanisa guse kwa muire skuru omwana wekera ko na gukina turi gochikomanyanga asa enda gosoma ngurubu kianyora arorera musiri nonya na abaiburi abatari wanja kwabo nabo bakiniti omwana oyo basencherere ngiya bakamorera buya lakini omwana oikire igoro eshetani yamubwatire bakingo baine rimbi yamono gaki amangana aromo konya gukwana lakini moya inyorekero omonene agocha paka moya ruo mubaro tiga gukwana gaki egento tamanyeti omugambi garo chencherengi ya motari kwenda mokoro bwari fugari igari koira omwana omukayegere mutantani gwebirengererio lakini bono inu esenge chokorengereri kwaino nande nabura nyore no korengereri kwaino no goketa ligo nabarama mukarengereria indo omwana oyo nero korete gekore mwana omukaya agachiete egere moenda gusaria so omwana oyo koreta amagoso gaki twanchirane igo tobwaterane enchera mogoteba nga twetachere gaki eiteri nchera ngiya na muntu tayo gwancha kweru na muntu tayo gwancha mangana makongwache bugoya munaya na bura nyoro oyo akorere twigekoreke mambi aye gokorwara okwerwe na kigosora atake amate kubwatesi gaki tiga tobwaterane tusabere familia yega yo mugaka tata nyangena twarira amatanga gocha mumro minto na kumbwa ngo gatwa mutuguta nyasaye wo bwanja ni obonene abakune chingoro chiaino moto bwatesi nande nchingwire ni mugambi mbi yamono bwike nyoreke no modisi yawo yo mango korire gasi enkongu ni menyete town nanya korase serikali egote kichukumu muna yatekiri ase familia nera momo sabere to komanye nchira nyasa morete tase ase manga mwateba na bura nyore nero gocha gokora obunchuri ase kenyoreke abana baino gekera oya abana baye batarakina baba banene muna abagosenere ngokina bari aba bakinire babira abasacha nabakungu nona abasike squeeze nkonyu bare nyasore omwana akwendo wa Kenya sore na nyumba aye tori komanya no mwana oyo nyure nyasore ekora se nyasore tiri gocha kuri kumogongo ganga na akorete ki na nywete akonyu nyasore utakuna chipuri ga mugochia agokora kora gochia nywete bintu bigotioka munu chia fie chiacha to komanya goso omwana onkonyu are nyasore gaki gotiga tusabira abana abeke goria ekeke gukina bono abaibori abangina igotora asa korukunga ICU tore tencha totachieti kobekari irunse torere nyasaye turangeri igore ike omane omugano bwa abana baitongo siekore onya Yesu taracha mbia bona abana media asogocha na atebire mbia mono asogoikagaiga bia mono baba na se maritanga kyokoruko sa maritanga ko Justus Mukaya oyo nyange nandi ebona oyo sirite no mochokoroni mwana wenyaruka yana nene atinge yarengara mistare 14 ai momento no mwana oyo inche menyete sirare eba menyete ka omongino ne mongino ne abana bane okay yarenge tare 14 sinse cyabo tuko 3 alinya arite simikura so mongino ne gontebi nga Brian Intramor gabori bona ngeki mwante bimurara Brian kurusangabi nyaruite sikuru saa 6 korori bakabona tarakaraki tararekana kamubori mwara aligari atayeto aligiri otoborire ngatuara no bororo mwana ni musite sana ngo cyari sirari tora bera naye kanya kolera ngagara muswati minte simina jitu wakero musesi me asame yate ne tuwakekanga ngagara muswati siminga mateni gwete ngo mwana bori lakini time tina kiaborite korari to kajage process yo kumaria kabanga kusurusirare ngachanga yale ngange chuma mos tukabwatana ne goriyo mwana yiga akabora mangana yabandrene bakaganya kagera era to keso mwana nero koreteki nero moirete njwe iso mwana bono yo moirete njwe kanga mo kepigi pasa nango kora uchungusi ya nentali ko de monto ngoko ngachungo sabaka sumo muro ya menyete iso mwana oyo oyo batiganete ne nyaruka yawe ngagenda bako asamenyete ngatomo monto imaka kora interrogation baka munyene randi akamate mwana tachetia garabe ko muise mwana kana ngata nane nganyabona ko ligyo litane duwena kingo kora nyoro mwana bake kara ya kitego ikari tuko lya tumaine twabegete barasara gorari mugambi no arenge ngabate bone gasiekero so mwana mbolire nabaire masao 24 aita monde tru mwana kale mayo sakwete kuchakara mambi satani ngento ngo chokora ko chimoto ndeta karaki tanda umbono bwo kore bwachete bukari mwana na ndara to muntu gwe njoka karaki
chimutarire Umuro no alinge seme. no alinge bakase meeting ine bakadabite mugambi rino nalinge nasinyukwana. Okay. Akaenda akarikira mugambi message akamategenda bakasigete manyoro mwana injibwe kugurumambi ariko nyana chakire process naratumire deposit muntu wichinjoke natagitara bakore kimira kirumo kenyorigesa nekekara muntu takosarika sia mucho ikaranse sika mukoriye gento umuntu agachitagirite nakyo kinasokire nekira Arsenal tokorka naparebera ariko chimata ke ngonyoro mugambi gutira gomboneka yo kumatena takakoreka kemera wanda vitre nochika anatera no mugambi toje kansa mwana sikali agateba aita tonyoro mwana kale moyo gusakwita lakini report ni rembwate hage sirimbi mana to akabuge sirimbi muna to aje to karansa to akora mugambi no mungai no meta kora na raje agasoma takiti ko tayinga ne message ari ke kera abantu bacaga batebe tiga muna tikiritiga kinyomba ngire kitamenyeri mwara chekiri akaimoka gatitenda bakamwando no mwana ari muna toko chiko ikabu mwando kumbo mungina lio manyano ina taka maitio rachiro ratenyire bina tukairenga mabanda baje tukatanjire intrigete tekate to posti tanda karatwanya rari musho mugambya gataba sasa oga onde tayo gukuna tegatua kesimi turangiria basigari baje bakoreki barargo sono mwana okwete amangana imitanda muna yacha abande basoire barikire rest in peace ngetinda atangasanga mocho yokoro no kuri lakini ekabega senkong mwana itokanyana na bale mabo kara serikali yakitega tagora mwana ina baba begete bunime ba mabegete mutu karolinse amagora karoligo nanda karete bunie ndabu akakumeka kurwa magoro igoro wana mwana yo konyoro sarikire brabi ni yarenge no muntu wanje tekero muntu ne batari gwanje wasese na muntu atamanyitira kine kara kumayite na mukonya kasaka nere igo badebye mangana abira atatu igoro ntoje tokamukonda postmortem musonga abura kini konyoro sarikire nomba niga nariko amano muntu na mutikete tonte biri mukolera baka maisho mwira ndi abere nomo bona takete ko wenda kumubeka asagia amabeka asagere to kumunyara tonyara abere bya jege ndonariko saba egenteke gyachite totorebanga onde nkorera kune igoro yo mwana oyo nomoke mama mwaba karasa kali kwerigeria nanje nimbwata abana ali ngosomi bale secondary yange babere akamana kukale primary asoma yo bwanjo yoranja konye umoyo goyo kwa sababu go bwanga mwana uri konyoro sarikira saga cyetu ntokonyara kumubeka mocherikika eri nditumbwaterane tomorete chumaine na kumwenia aina ndateba ngorenga yande mwana yo gukali chinse chisco aiga Saudi Arabia ali Saudi Arabia sofanga kia kwere sanko egwali bagache gusinga kia otebiri karitwa chikukwana bagatari ko egwache no bururu buri munabwate nana jetekine getari kiya lakini na chache karo myakeri yarire mwatemere kumusegeta twatemere kwa manere namboniga namatendi syanganyite tukoreke sike tukorega bono gaga jite nani ko mwande report oyo asomuga koyo oyo mwaito mwana siwachete ko chekiere ngakyo wa matubwarege community gitore namwa kire simyanda ina matangale kalengena bwa baikira sibalinga matanga igo bachire ande na matanga ndi ngukora ngochande kara tintegeti nero tunongi ngotinde ko mwana nere so mwana bikatateme ko bwaterana kara kanera ba muri tiringa nero ire to mwana tire ibwaterana to ni mwana oyo je uya no mwana no mucho korone asinge ndibona ana mwana ina mugete ngana mangana korona ya jete security karasi ko binte mina no jime ko ya sasa bambwatri atingi na wa rura matanga ire ratoke kalengene pigitara lakini isekoro mwana ikira tatu mwamu muri na marora tuwaterana tuensi amataga ndatokonya kusukia torega kitokara to ni mucho koro itobia lakini sege tabana batoko kini bana nabakonya ko biru mwana ayobugete mbiya mete na bana kumbe baunjokire tali wanja yani lakini ariko no ni goro no mushone mete kende bana abantu batamaite omushone twabugete no mugambi obo tukobukere goro saa 9 narito cyage tuchunguzi abari kukwane gendo ngomwana no iriru bamete ngikyagenda tukachunguse namba tware kuri kitonyoro yitokori yatamenyatia akamete nakuru yo nakuru abo kuri metinye tatu go kagera kwa abantu abandi bale gukwana bana bari gukwana
process ili twagite butuku bukira igoro saa 9 na muna na postmortem mugambi muna kanya report muna kereta orie simia kama teke bande kia ntigete nyomba agante bi orana kitoko koro mwisho arete simia ngadebi mwisho na gana mate ne bicho gwe aka erinda ko simia to nyore ime mwisho na baje ta kareta orie simi ngadebi mugambi simia kiri nyomba mwisho na kaira bakajutera chombe chinsia bono mbama tuchungu siagendete no kurugo chiaria ne twabaire terinde tusieke bintu bya bantu misareka tataranya ruchungu siakareteki esaine nari bangate goteba ango yana era kareteki erite tumwana ordinary twatumete kubwato yokareteki ende ekijane ke ya no kemaete ya koreta magana ejane kino ange maete no bakorete bi mwana no bagojaje simi mwana kirigenda no kanyara babute tabu yona muntu maete nkaya gobya bako mwana maete bagotara nero yaitete tanya no muntu naere ga maete asengenjo gomarangiria ale baganda batara omugorera ne litoke njera bali no muntu amanyite okay ise uchira kwanira mangana agaiga nkoigo mangana isa kwana nkiora kwana igoro ya mangana ise tingo mubekera magoso abana basarikire lakini ateba mochokoro nekire korara oyo mo koretege amagosa ayo tokire tigera tembekere atekerike atueria serikali gotumeka emusibe na kulingana muna magosa ara koreki ara renganimo tato mwabote ngomo bekera magoso ekara enkaroka kurundi pikipiki aba mama mwabo ena natakacha asabe kenyora mabera ke mwabere weka yakagara inja manyinga ndomete mapema nyaro kanere yachite kanyoro mwana oyisikabu yachite kuchaji sime kanyara be basiegete bachire nero cyo mumuro yigatenine ikori yabali nane karto komentero ke tiari mumuro yata nga diri Brian ngwatene na yata nganja na korocho yakatenje ni korocho lakini ngoro kumbo yata metio yo chiro nyoriro yo te yo sokiri gocha akaira na kapiki mwana akanda kongenda Bible na mba na barabara be mba manya lakini isetamenya tia nyina mono gara wikanda mubekera magosa ake none kerto kwa na bakoro muntu iste ali ali gite kinge manyita bono na kina akire tato mwabara tengo mubekera magosa mamu mwabone muwate ngane none kero na chia naenda njemeta na mera sirale na kurite myaro gite kurusirale kingo tira nero gali gansale kerasto kuruka kali kanga katike gali yo asinge gite minute ngali ni sani ngacha nwari katika kana chiko yigurumena na tiiri musho na chiko seri kyombe bakatabe kwa tiiri myoro chiko kanya bantu ngamata ya myoro na gorete myoro yaninge kayasire yari ngale toro musho chiko seri kyombe bona korenge intike kaba buoba nani munali narule bitiso gapiti bona abantu bakangosana mu ndara atame ngeti mbwate bitena na muntu ntwana ko sana na muntu rugura abande tomenyene bonsi munabasani nanda abantu bose nabo jali baso amne nyumba yake rumuntu bagaso ali bakora ibintu byabo umuntu nabagaso abakasa kuja jisimja yero cyacogenda bako abantu freedom ibona ari nakike bana gente yansinyire anyway pole sana na namba ya mongino wa yiga ase namba yo mongino 0705 batango jiwatara ngara mutu na tandani tango jara 0705 Tiko yo tira buat ni. Labda kuendelea kuna kulipa namba hiyo. Yere 0705 74 45 Jina la tebe mutangio na sori. Kabo muremu. Porafini tonyorere kurwa magoko ito. Ntua mwanjete. Totware nkorembe. Yoko nyakorengere libirengere libinge. Abana no mukole, abana no nyore. Na sana kubwate siasa bintu kora bigendere tobasa kwere no kore kende profini no yoma na nyora profini babere batatu bache kukorinda nigesa kukyao tobasa kwere no tabe nga bomata kinyore kiri kyamurama tingo tacho anse ino nande wikotacho chokwana babiri no ikigekire koba mibango ya nsa ndoko yebinga tokomenya kyagara ikikyaba Bien. Sawa asante. Nyumba nereye? Nyumba nereye? No mwana abekirema. Kero twajete. Aho twaswereta
Okay. Nicho murigeria kara kurigeria nyomba nere. Yeso mwana abete kagotua. Na by the way, akara kurigeria saiga ne para na ngaiga. No mochino roiga. It's an abandoned house okoranga manyina akari chinse. Chinsa machis como amanyane nyombe amenyete kitale. Ase agurtobore mamenyete. Wana nyombe ya tigete kara kende kiabeire. Ochaka. Agocha abera. Kalenge kara disia ebarwa yacha yasiekwa. Nyombe ye oyo iteto mwana ga igoreta. Trise no igorete. Karabe ko mwana imagasieka negete. Aria saliga. Kabeke getega erinde kabwate trise umontara renga nesieki. Nesiekire. Ndeka tuajete kendo tuaroche nechingi. Nechi sanako. Na jijale go jatiga so aneli musu. Tiga tobaka. Okay. Ochimaiga. Iga. Kera serikali yacha no yatagorete. Kera yegora iga. Barabe kanonke buri ndoche. No tu acerta to chikonyora kasi ni yane iyo. Na baba swete ime. Bakanyora umwana abekire bunime bunikire sanere sanene yarenga butimete umuntu chorusia. Lakini no chakabeira. Ye nyomba nereye orio mukagururi tito mwana no arete takamubeka. Paka munajete kurikira mugambi message genda bakasegete manyoro umwana. Ari twaje tukanyora umwana no arema usarekire. Tukamurusiera tukamwira moje. Igo asa igo koro mwana kesa sirite no achita kamureta. Omwana oyo kesa sirite mumuro na aberete nera nyomba matuka atatu. Inyombe. Asa menyete bono mwabo. Akabera nera mwabo. Mwabo matuka atatu muna kwara saba sigari. Akamaye gocha kamureta. Igo bonara mwaba mubegete asa matuka atatu. Muna nara saba sigari abara aberete nera nyomba. Buo yali. Buoye. Nerbi komete mwaye. Achita gatakora mwango yae. Na alikorara. Bono gari no wasirite. Ali no amuiterete. Karaba bere nera sikutatu tumetiga achite komanyanga na kiabe. Nali achite komureta. Muna era stadisi yae. Igo gana na asachite komutuku. Asachite komutukuta. Nando mumuro inaro kubuge sirimbi koriya. Ai. Akinyo mbeka rogana gure side ya mate. Nyombe na bekora rekana kana bo marali yake. Ncho muligeria karokurigeria saya ne nyombera isolated monyene tamenyetia saya nande karokurigeria ne nyomba chinsiaga asa ya no rochibunere yesi mwana ino atogita somo chioyiga kenyoreke kia murama mwancho muligeria twa iguro mugano bo ichana sana mangana mange akwaniru asaiga igoro yo mwana webuna itetu asenchera yo kinyama sana. Sokororia yo mwana oyo kwanda mangana makong agero kwerese njira kweresa no postmortem mwana obuna alikorokana abekorokana ngani ga itetwe nabo igokorerwa mangana ra makong ayo gwichana sana abantu bari bakwandira mangana mange timatinga ye gwatotegerera sike gyonsi pinki gwasomere kurwa sayega abana bayino barende asenchira yo okuba monitor nabo igo mangana abera tatu twasomere kurwa sayega chinyomba nchitigira semechi ende kandi bakonyora abana bakareka gukora kigasisiko batigete chinyomba chiabo asaiga obasemigo konne kolinga mwara check chinyombe chigana bakonyora obusali bokoreka nase chinyombe chiga ande kandi mutamanyiti nabo igo abasaye muki nabono Gen Z babere bagotumika ebinto byo ebinyugwa nebinto binde bibe bigosalia neba ninchira bakorengereria uno muiboli tema sana korengereria sikorigereria mwana ogunga kiako genda chingendo chiaenga kichire mambito twalegesa gukerekeronge akarkwaro mwana ogachakire kwaro kichimbo chire chimbe tigagotetea embweria bunere iko tema sana kumurongeia eliache gokonya musuko timbo ate mange ngomenta kurwa sai gambia mwana soko enda ku watch story chitu nabo gototegera nchima kana itingoruko tumera nasumugano gocha.